Mae heddiw yma yn ddwrnod ofnadwy o bwysig yma'r uned 5. Heddiw yma, da ni ddarganfod pwy fydd pencampwyr un cynnig i Gymro. Pwy fydd y wobr yna 2,500 o bunna. Mae clwb rygbi Caernarfon ar blaen ar hyn o bryd efo 885. Ond gan bod i y raglen ola cyn yr Nadolig, da ni wedi cael 3 clwb yma heddiw yma. 3 clwb i geisio ennill y wobr. Beth yn mynd i cyfarfod nhw, ie? Pwy da chi? Eryri Volters. Eryri Volters. A pwy da chi? Caernarfon Wanderers. Caernarfon Wanderers. A pwy ydych chi? Clwb Rygbi'r Bala. Clwb Rygbi Bala. Reit, Eryri Volters. 2,500 o bunna ydy'r wobr. Beth ydych chi'n ei efo'r arian? Wel, bys ni'n licio cael offer ar gyfer y ceffil i ni'n foltio arno a dillad newydd fel strip i'r tîm. A pwy ydych chi wedi ddewis i daro'r bag? Gethin. Gethin, pam Gethin? Wel, mae Gethin yn gry iawn. Ie? Mae e'n gry iawn. Di Gethin yn gry? Yndi? A be amdana chi? Caernarfon Wanderers, pwy ydych chi wedi ddewis i daro'r bag? Da ni wedi dewis Tex, efo cw. Tex. Tex, ydyn dau boi. Pam Tex? Wel, mae o'n ffansi ei hun, atho dipyn bach o Joe Calzaghi, really, so hwn di cyfle fe i ddangos i Cymru heddiw be mae di wneud allan o. Wel, 2,500 o bunna werth wobra, beth ydych chi'n ei efo'r arian? Offer treinio newydd i'r clwb a kits newydd i'r tîm under 18s. Wel, pob lwc i chi de. A Lliwen yma. Hynny? Clwb Rygbi Bala. Ie. Pwy ydych chi wedi dewis i daro'r bag? Clwyd, a.k.a. T-Dog. T-Dog! T-Dog! Pam T-Dog? Pam T-Dog, Lliwen? O, strobs, ie. O, ia, 2,500 werth o wobra, Lliwen, beth ydych chi'n neud efo'r arian? Wel, hanner i y pêl iogi, Ia. a hefyd yr hanner arall i clwb. A da ni wedi cael parti neithiwr, ond wrach sy'n ni'n gallu trefnu rhyw sesiwn bach arall. Lle ti'n bach am y pêl iogi, be ni ond diwn nhw? Wel, na'n ffodus, gafodd Brian Davies iogi, da ni'n alw fo, gath o ddamwain erchill ar ei gêm ola rygbi fo, ac nath o dorri gefn, ac so sy'n ei licio rhoi pres iddo fo gael adnewyddill bach ar y tŷ. Achos da iawn, felly? Yndi, Achos da iawn. Pob lwc i chi, a pob lwc i gyd. Wel, clwb rygbi Caernarfon ser blaen hyn o bryd. Beth ydych chi'n poeni gormod, boys? Ond gwni weld hwyrach ymlaen, pwy fydd pencampwyr? Un cynnig i Gymro!